Ayifike emva ekasi lami lakudala, kade ngagcina manje ngibona manje. Ayifike emva ekasi lami lakudala, kade ngagcina manje ngibona manje. Ayifike emva. Just labantwana on the spot. Inja lena engathinteki, lena ehlanyisa bojika. Andleke mfethu, ngizothibisa something nana. Yeah, sure. Sanibona embani, ngiyathemba ukuthi ngigrand. Intwana ifikile, ngiyazi ukuthi nganjinda kahlungu, mara sengibuyile, sengizozirephela kwistudio. Nizongizwa kahle ukuthi intwana isiphatheleni dada. Hayi, fike embali ekasi lami lakudala, kade ngagcina manje ngibona amathuba. Fike embali ekasi lami lakudala, kade ngagcina manje ngibona amathuba. Abantwana bonke bazomemeza bethi, "Bafethu, bukani nandi leli rapper." Abantwana bonke bazomemeza bethi, "Bafethu, bukani nandi leli rapper." Ngikhumbula ukuphuma kweJeza, sengibhorekile phela lapha esilungwini, ngihleli othulile, abantu bathule, abafuni nonsense. That is why ngithi ngijabulela ukuthi ngifikile kaslami lakudala. Abantwana bazomemeza bethi, "Nandi leli rapper." Bebangumsindo befuna ukungijoyina estage. Ntwana, uyazi ukuthi mina ngihlala ngifaka i-energy esipanini sami, mfana, mina angifuni ukwenza ama-flops. Ayifike emva ekasi lami lakudala, kade ngagcina manje ngibona manje. Ayifike emva ekasi lami lakudala, kade ngagcina manje ngibona manje. Fike embali ekasi lami lakudala, kade ngagcina manje ngibona amathuba. Fike embali ekasi lami lakudala, kade ngagcina manje ngibona amathuba. Abantwana bonke bazomemeza bethi, "Bafethu, bukani nandi leli rapper." Abantwana bonke bazomemeza bethi, "Bafethu, bukani."